Partneriaeth Gymdeithasol Dull Cymru. Mae Llywodraeth Cymru am i ni weithredu mewn partneriaethau cymdeithasol. Yn 2019, dywedodd Mark Drakeford, mae partneriaethau cymdeithasol yn rhoi ymddiriediaeth, ymgysylltu a deialog wrth rhaidd datrys problemau. Ers datganoli, rydym wedi annog partneriaethau cymdeithasol fel y ffordd orau o ddod o hyd i ddatrysiadau i'r heriau sy'n wynebu Cymru, yn syliedig ar gydweithio ystyrlon a gonest rhwng y Llywodraeth, cyflogwyr a chynrychiolwyr gweithwyr. Yn y dull Cymru hwn, rydym i gyd yn cydberchen ar broblemau yng Nghymru, ac rydym i gyd yn ymrwymo ar y cyd i ddod o hyd i ddatrysiadau. Mae ei model partneriaeth gymdeithasol a fabwysiadwyd gan Lywodraeth Cymru wedi gynllunio i wella gwasanaethau cyhoeddus a chreu economi gref, yn seiliedig ar waith teg a chynaladwyedd. Mae'n annog cyflogwyr ac undebau llafur i weithio gyda'i gilydd i adeiladu economi a chymdeithas well, gan roi ymddiriediaeth, ymgysylltu a deialog wrth rhaidd datrys rhai o'n problemau mwyaf. Rydyn ni eisiau i bethau gael eu gwneud mewn partneriaeth gymdeithasol yn gyson yng Nghymru. Beth yw partneriaeth gymdeithasol? Mae partneriaeth gymdeithasol yn golygu bod cyflogwyr, gweithwyr ac weithwyr Llywodraeth yn gweithio gyda'i gilydd i gyfnewid barn, nodi nodau cyffredin a chydweithio i ddod o hyd i ddatrysiadau sydd o fydd i bawb. Nid yw'n beth newydd. Defnyddir y dull partneriaeth gymdeithasol yn y gwasanaeth iechyd, mewn awdurdodau lleol a rhai rhannau o'r sector addysg. Dyna oedd ffordd Llywodraeth Cymru o weithio yn ystod y pandemig, pan ddaeth y prif weinidog a chwaraewyr allweddol ynghyd ar yr ymateb i Covid-19. Ac nawr, rydym am wella ac ymestyn gweithio mewn partneriaeth gymdeithasol i gyrff cyhoeddus a restrir o dan ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Yn y cyrff cyhoeddus hyn yng Nghymru, bydd cyflogwyr ac undebau llafur neu gynrychiolwyr staff yn dod at ei gilydd i wneud yn siŵr bod lleisiau gweithwyr yn cael eu clywed, a'i bod yn gallu dylanwadu ar benderfyniadau ar draws ystod y bynciau. Mae gan bartneriaeth gymdeithasol wahanol ffurfiau yn dibynnu ar y cyd-destun, ond yn gyffredinol, ar lefel genedlaethol, mae'n golygu bod Llywodraeth Cymru yn dod i'r bwrdd gyda chyflogwyr a gweithwyr, ac yna, fel dywed y prif weinidog, mae'r unigolyn sy'n dod drwy'r drws yn arbenigwr yn ei rinwedd ei hun. Mae cynnwys llais y gweithwyr yn y broses o wneud penderfyniadau yn arwain at wneud penderfyniadau gwell a gweithlau tecach ac iachach. Ac yn y pen draw, mae hynny'n gwneud Cymru yn wlad well fyth i fyw ynddi. I gael rhagor o wybodaeth am ddeddf partneriaeth gymdeithasol a chaffael cyhoeddus Cymru, ewch i llaw.cymru, lle gallwch lawrlwytho'r adnoddau a chofrestru ar gyfer ein cylchlythyr.